Bayap song ang koikdin sekango Facebook YouTube rogo viral video nukha je chini Takhuk superhero Swapan Debbarma chakri ma khailia chakri ses rokhinui enke bakso audience rok omo kubu kubida o Kokborok hini confuse nanglaijak tamni bagui hinke chini Takhuk Swapan ni khuptui to kebo khnaya khobo chakri rok ma khailia chakri rok ses hinui hunke sungmung hunke oma haise chini Takhuk Swapan le Tangui interview rok najakya camera nukhangke Tangui khar interview rok najakna naikhe Tangui khar omoni uklugo hunke tamorok huijak tongkhana nainai di omo video kisa footage bo camera rok kajakna naiya Eko sade nung job nona bui job ya karu sama ne amusim sade ni job ya kar jabna job khai tongo dino bindara no help khaiman phaiman je bono bui kam khai honoi wan chukbayo phingte sade ani bukhuni kok sesen sata dara ni norok video ni bising tu inugi mangkhana Takhuk Swapan no camera kati wi mang khari tongo Kokborok sana naiya tabo khai milak bosa paina bagai nai tabo milak bosa tana mutung pho milak bosa paina tamo dara no milak bosa paina nai tamo tabo milak bosa Aku cari tahu nung cakir kayu, nung bukan nung cakir kayu hewan sudah mau yang kubi kok cari ta, bo cakir kayu di nung bindara nung kamera kayu nung pemain situ, oke? Ramna? Bag naik terang. Minanta, musuh mantan nela. Mbak, orang si mantan tiga pu ah. Bin video tamu mang orang mantan tiga pu. Sada kon kakak pudara. Aku kakak mah hinja tenggu. Ông khán nó thoải mái quỳ ra các phố mi là bó sốc phải ra lang cái sông gì thế? Mày nó sông ra được nhá. Nên bảo nó tiếp theo điểm nào đây? Anh bảo là omo video ang boro nukha hanmale khoroksa bukuk ni Facebook account omo video no nukha ang vini account ni mung hanke modu Debbarma norok bo thangui nainaka naimano eko vini Facebook account omo vini account ni mung modu Debbarma hunke bayap song norok nugui mankhana omo video footage ni bisingtui Takhuk Swapan no camera nukheno khari kati ui tongo tei je kok sungmani kok firmung rok kaham kai riya tamni bagui hai oro wansuk thai tongo borok je fruk bo dusi eba chaya khaima tongkhe kiu kirijago labulachi jago au o kokle kubuino borok je fruk dusi khayo afruk labulachi jago kiu kirijago Takhuk Swapan bo dusi khaima tongo bo chuak rok nungui bini nukhungo satok pitok khlaika bihik bsano tei jora mote office o thangyani bagui bini chakri bo ses wngkha ang omo video asuko kolok sanani thanglak tamni bagui hinke ang tei kaisa next katal video Takhuk Swapan ni bagui bini nukhungni birma nangmani tei belaino dukho nangmani kok tei o jaga belaino surung thaibo tongo omo video ang nong bagui datino tubi phai tongo norok naina muchungkhe omo channel no subscribe khai tonidi tei omo video no je mansak share khai di tei norok Takhuk Swapan no tamo sana muchung comment ni bisingtui sadi tei no belaino hambai omo video no freelancing paithak jora nai tongma bagui haino rok joto bai katal video malai finai hambai।